bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Morigereria Bwensoko TV ni mambie ndengia seri tukerigeria 25 na gatatu mutinyo 5 na kabiri umwaka bwechile fuibere 25 na rimo nuko kwigena kwane kwa bokire biyana boiga nogenderete byase mambia ya bono na boiga nogenderete kubwati emirubiri yonsi kurwa 12 cheke mambi gikerboniga na lichagire chinsenye chia bono mambia chia Afrika ya mochine jide kankego chia etire gorongo kwarigania asomurubiri bwetero bine mambia ya bono uchakira bono gwika chinse isano ne mochia bono mubasasa ugo kwanira na kumurikira mangana ayogenderete okorekana ya etire na boigo ayara chiko korekana seri tuko eliga liye Jumaine. Karibu tusangaso bwamo gwetera senchelo yomutandao bwekerero asensemo ya YouTube Ensoko TV namba ya mawasiliano nigere noti sano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato na boigo nyuma yoko nyora ama yemambia yabona aliagendere toko korekana ntujiko soa senkwane temambia yabona strachiko soa asensemo ye bunge ya Kajiado noti yemambia yabona strachiko liria na aliagendere toko korekana kura sensemo yo na bwekera tukumurikira na gukwanira ayabwatikaine no bokoreri amagendero bosibo bochero bonene bo mwaka bwechile fuibera 25 na kabere yani umwaka ugocha astrachi gosanga noyo mukurase ensemo yo kuligekerwa kyo bunge kurase ensemo yo ya Kajiado not. Karibu sana tasanga sobo Ameriane Ishmael Mogere. Asomo chakare mambia ya bono muraiwe kiama kia PLP Martha Karua ni garuru kubore gochia saba Kenya kubeko mukia erikoreta maunjiryo imeyense na gutori ensekuru asechinga tare au ensoborai bwabarai baribare asoborai bwabono. Karua ni goboiga gikeri bororo kwendera comment kana kwebikoro byo busagani imeyense ne chiburaburu. And the message is one, that Kenya is our home and we do not have another home. And we collectively, as Kenyans, have a duty to work hard, improve the conditions under which we are in, literally to liberate ourselves. The theme of my party is unite and liberate, because we are saying it is not possible to liberate Kenya without unity of purpose and without a majority agreeing to it. We have a lot of problems in this country. The most worrying one right now is security. With the emerging Goonism that appears to be supported by the current KK administration, where we have seen goons operating and terrorizing people in full view of the police. One can be forgiven for saying that the police are covering goons to terrorize Wananchi. And it's not in one incident. It has been demonstrated through media clips on the Olkalau by-election. Many other instances. I've personally been a victim of goons while trying to implement a court order. My car was hit with a rungu. So Goonism is a phenomena that is worrying us. And our message is clear, that as Kenyans we can refuse Goonism. These goons are coming from our neighborhoods, kwa mtaa, ni majirani. Some of them are people we know as communities. Let's call them out and let us tell them there is no room for Goonism. I appeal to the young people in this country. Do not agree to be misused, to go and fight
proxy wars. We do not have to fight to do our politics. Everybody has their vote in their pocket. I cannot raid your pocket to get your vote. I can only persuade you so that tomorrow when elections are called, you give me your vote. Let us adopt peaceful campaigns and let the government of the day stop abusing our resources to campaign for itself, stop employing violence to stop the growth of the number of Kenyans who want the government out. The writing is on the wall. It's not if, it is when. And sure enough, if they are able to last until 2027, August, the date in August prescribed, I believe is 10th, they will be out. We've also learned from Olkalau that we can real-time tally the votes for ourselves. That ordinary Kenyans can guard the polling stations and guard the integrity of the elections. We have seen the Electoral Commission is reluctant to utilize its powers to give us free and fair elections. But as Kenyans, determined and working together, we can ensure the integrity of elections, real-time announcement of votes and tallying, and that by 10 o'clock on the day of polling, we should know all the 6 leaders who have been elected in our areas. So my final parting shot to the government of the day. Conduct yourselves in a way that you will be able to live among members of society even after you have left power. Everybody leaves power, either by natural attrition or by being voted out. So the question is not if you will leave, the question is when. And the writing is on the wall. The latest you can remain in power is first days of August 2027. Let us do a free and fair elections. Let us live as people who belong to the same country, but who have opposing ideas on how best to develop Kenya. We stand for integrity, for transparency and accountability. And as united opposition, let us lead the way in showing Kenya can be managed differently. Let us also adopt fairness in our operations. Let us, I know we will adopt a fair method of electing candidates for presidency and for all the other seats. And to fellow Kenyans, I'm looking for your vote to be the next president of this republic. And you know that I can and I will fight corruption. You know I have the will to fight corruption. Abantu batano batatu nigo banyorira obosiboro kurwa sekigambiro gya Kisumu magayo kubekubyara asukubwatiranirwa nerimocho lyobosagani obubwanegatiwe enga kiensemo ya gesiasa ya Linda Mwananchi abo asomo seneta Edwin Sifuna no mugavana James Orengo baringa sogosasimase county ya Kisumu. Batano na batatu abo nigo banyorira obosibore maega yokwegererwa nabo wakili James Orengo Babu Ogweno nabo igo Faith Odhiambo. And forget about what has happened in the proceedings subject matter of the miscellaneous application. So we want to address you at some length on why the prosecution should not trample on the constitutional rights of whoever appears before the courts or outside the courts. The Bill of Rights extends to those in custody, lawfully in custody. It extends to arrested persons, and is the foundation of our constitutional order. I didn't know this was going to happen, but just 3 weeks ago, Honorable Babu Owino and I appeared in a court where
a person was charged with treason. There can never be a more serious charge than treason or murder. And held in custody for nearly 3 weeks. The court declines to give the men further opportunity to abuse the rights of the accused persons. We have been waiting for those prison charges. All Bob Owino is here. We have been waiting for those prison charges. They have never come. And so we ask you to ensure that that independence should be spoken loud and clear, that our court shall never be used as a tool to ensure frustration, but rather the hallmark of justice. And we defend always the poor and the vulnerable. And therefore we ask that, and it's our humble prayer, that they will be released effective immediately with no further conditions. Thank you, my lady. Your Honor, you are being told that the accused persons were to be detained for a further 10-day period because an ID parade was to be conducted. And Your Honor, up to now, up to today, an ID parade has not been conducted. Your Honor, why would the prosecution come before this honorable court to lie to this court? We even know the circumstances under which an ID parade should not be conducted. And in the same affidavit, they clearly stated that the accused persons, the arrested persons, were allegedly searched and found with pangas and rungus. Found with pangas and rungus, allegedly. Which means that they were caught in the act, in flagrante delicto. Court red-handed, according to them. That alone, Your Honor, ought to have disqualified the idea of the ID parade. And that, Your Honor, you are told that the arrested persons had no fixed abode. Your Honor, the state has enough machinery to identify, including but not limited to even tracking. During the Gen Z protest, these officers were illegally even tracking phone numbers and abducting these same people. And so the idea of a fixed abode, Your Honor, should have not been a sufficient reason. Because these were churchgoers, God-fearing men of God. They were arrested in church, Your Honor. And the police officers are just here looking at us. What a shame. Today we are here at the law courts, Kisumu law courts. We came to defend the innocent Kenyans who were arrested by the DCI for going to church and also protecting those who went to church the day Governor Orengo and Mheshimiwa Senator Sifuna were attacked in church at St. Stephen's. We came to court today and the court has made its ruling. The court has disappointed the DCI. The devil has been ashamed. And the court has freed the 8 innocent Kenyans. The file has been closed
No charge should be pressed against them. Those are the instructions of the court. We've spoken clearly on specific articles of the Constitution. Article 49(1)(a) on a right to bail, which should be granted. Article 52(a) on the doctrine of innocence till the contrary is proved. Article 29 on the right to liberty. Article 157(11) on the role of the DPP in promoting public confidence and trust, which nayo emambia ya bono ya mase ya monigo toko ina paka se nyumba ya ufungamano imiyo muchiyo Nairobi ya sensemu ya Westlands erio tomonyore omo uyo kolike kirugo kyobura ibwense wetrase ekiama kya United Green Movement David Maraga asagandira tukurwa enkwane yaye emambia ya bono asagukwanira igoro ya yabwatikaini no kweyaligania igoro yembura ya El Nino yo mwaka w'echilifu ibere merongo ibere gatano na rimwe emia o mwaka w'echilifu ibere merongo ibere na gatano na kabere abwasabo igo arachikukwanira usagendera tokwanira ayabwatikaine nense nabo igo bose bochoryo bonene bo mwaka w'echilifu ibere merongo ibere gatano na kabere ya mase yemo gwika sensemeyo elio toranyora enkwane yae emambia yabona. Joseph interpret that dream for him, and because of proper foresight planning, they ensured that they had 7 years of bumper harvest, and when the 7 years of famine came, they had sufficient food not only for Egyptians, but the entire Levant or Middle East area where they were giving relief food. We are giving this statement because typically when El Nino happens, and we are not in doubt that it will happen because scientific predictions and focus that are very accurate nowadays. We want to congratulate the Met for doing a good job in that regard, have given clear scientific warnings as early as February this year. So this warning is not from just now. We were hoping that the government will be responsible, implement interventions and budget for them in the just passed budget. We did not see sufficient budgeting around disaster risk management, despite the government itself saying, on the one hand, that there will be the worst El Nino this country has ever seen. We should not wait for destruction to happen. We should actually see this as an opportunity. The interventions the Honorable Maraga and the United Green Movement Party are giving as a green political party that is based on ecological wisdom are interventions which, if implemented, will be akin to what Noah did for the people who were able to be saved. It will be equivalent of what Joseph did. We are asking, for example, that the country should not wait. Currently, there is an ongoing season of harvesting, for example, maize. We should have all this maize rapidly harvested so that it does not rot, and we end up having to seek relief food when we actually had food. Secondly, we are saying our cities, our homes will face flooding, will face our roads, infrastructure. If those of you remember, the 1997 floods had a very long-lasting effect on the infrastructure of the country in terms of damage done, and subsequently a crippled economy. So we are urging this government to really come out and do its job. They're wasting money in Olkalau, for example, bribing voters. The amount of money they have wasted in Olkalau and ended up getting nothing could have been used to do proper disaster management. Thank you very much. Yes. Maybe as Green Movement Party, through your own assessment, how much will the government maybe need to mitigate these consequences of flood
I don't know if maybe you are trying to advise government maybe to invoke through Parliament to invoke a supplementary budget to support this. How much would that cost? For your own assessment as a Green Party. Okay. As a Green political party, during the public participation round of the last budget cycle, we made proposals that were contained in what we are calling the Ukombozi petition. It was done by these young people who care about their future. And for example, we were demanding that the government sets aside at least 300 billion so that they can employ 3 million young Kenyans to undertake the kind of disaster preparedness work that is necessary, ensuring that we turn this crisis into an opportunity. The government instead has a lot of money to waste, as I've said. We looked at the budget. It was full of state capture plans and budgeted corruption. The country each year loses over 1 trillion shillings, okay, to budgeted corruption and wastage. We were asking Kenyans and parliamentarians to actually divert and budget properly for that money so that this flood that is coming can be properly budgeted for. Yesterday we saw a public service CS, for example, instead of discussing and he was asked severally, what is the government's plan? He could not answer. They have no position. They have no budgets. They have no plans. This is a government waiting to, yet again, milk the disaster for corruption. And we are saying 2027 is a year of Ukombozi. Kenyans must kick out this incompetent regime. Thank you very much. Any other last question? Yeah. The predictions about the El Nino, Godzilla, El Nino, have been out since February. We would have expected that the budget this year would have been very, very specific. But you saw what the CS was saying last night. When asked, he was just guessing, talking about 10 billion and saying, look, this is a huge sum of money. I don't know where we are going to get it from. When a few months back, they had more than 14 billion shillings that they spent in Olkalau. So that is the kind of government we are dealing with. We're making this statement so that Kenyans are aware what we are headed for. Because quite a number of government officials are going to come out with PR exercises, PR statements, and unless serious action is taken, the country is headed for a very, very serious disaster. That can be avoided. Thank you. Yeah. Thank you very much, ladies and gentlemen. We will share the press release through our communications team. Thank you. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yawo kwanyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyori bagali ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 6666 62.
Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka mrna nabali b'ekinguru erikwe manyabo na wataka kuri kitananye cyense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelio chisemi nobosemya egero yobulimi bwekerero nechikolinga asobulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bwomugusi mwanchu muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara kobaga gotegereru ase chise 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya gusi sichinsemo bune chia Nakuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ora ase chinsemo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda ase barasa masamba une chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyare ko bakoigwewa ase njira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bakoigwewa ase njira enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no gotuchi ko batokora igekurugeito tonyare ko batogekora ase njira bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyare ko batogokorareria okorari kwa nyagosira ase njira ebwenerete Nsoko TV oboroso bwomugusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe umusakito Lynette Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bo mwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso bumugusi eye Nsoko TV oboroso bumugusi
Karibu na ndo mwanchomo ligereria mambia ya bono chideke merongene na ibere gore chisa inye chia bono mambi chetigeri kombination na isto choka chiraga isano ensoko TV oboroso mo gusingo kwarigania sense moyende yakabire mambia ya bono astra chigo sangano mheshimiwa Oenga Haron emambia eye gakuru sense moye bunge ya Kajiado North eligo kwandira na koligere yagendere chokorekane mambia ya bono imense karibu sana sanga sobwamo wetera senchira yumutanda gwekerero asense moya YouTube ensoko TV na mbema wasiliano chaka gotumia ujumbe yage nyinge boiga no nyora libagalio wake simi elitusange asubwamo ase liboli lyago igobora tukonya kusanga kanya kwaregania mabori yage mambia ya bono no mweshimiwa nacho kwiranelia emambia yana banigere enoti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato dingirorere nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato nane konya gwetere nsabwo igo chaka gutumia ujumbe yage nyingera bo igo no chwaka esimi yago engaki ogochi kurwa liboli lyago gusiku kwanira asegati yali atracho kwanire mambia yabo na kiribuya mwarigania ime studio karibu sana ime Ensoko TV kwani yango mwanchomo ligereria bwa Ensoko asante mbuya mona asoko ngari bageri ga oyo minto ase emambia yabono erinde tunyare ko bato kwanira mangana yo burai bwense ya Kenya no burai bweito ari astokorwa astomenyete kero yo moito samarieta onkoro kwa mweshimiwa Mutumisa Haron Oenga igamenyete asensemo engongo ya Kajiado North constituency no menyete na kubwa mono egente kenene tuachira ase studio no kunyara katonya kabateberani tororane na kitokunya kato kwa numono yo minto kale muigweta mangana ya kurwa ase studio kurase horongo rwa gusirende gwa kwanire igoro yensemo ya ruraiga ni ngomenyete semu ya naro nere byobe ko borosona kurwase gusina kenyerukiria kenyerukyo kurwa bono inchaso boiburwa igongi boira lyanse ya kusi bobasi asakoro kwa boitangare bosingi agente kenena ngukwana egerina nga abantu baminto bagusi nga motore nande chinga kie chutwe boretwe alia sensemo ya gusi etwa bwatento ko ngobwanjani asenge njore na menyira matuka mange enseme yega na kekwera na bugere mbori oborai kurwa senseme yega ya Kajiado mbuya mono nyasaba sene somo chakare mambia ya bono niko gwacha kama introduction ili ya bwangu atabana ni mtumishi game netina sensemo yende no ra sensemo ye kanisa aba Kenya bange ngote konyora ingakie engabune yege ngakie ya siasa gatoro cha saba chero bane no mwaka we chili fu ibere merongo ibere gatano na kabere libolire igandiri na seki okwerusa na nikura sensemo ya yobo korali we kanisa na bono gwachiri wesonani na mangana siasa komanya kuyiwa bandu batabana binte ibere mbiri go chiana bwango niko gwachora kemo ngai gwatiga chingondi chomonene mbuya muno asenge jo nkora ande chingondi chomonene na ande chitingo chitiga kochira egento nataka gukwana ngerina nga akaro korigereria ase engakie nkoro na ase engakie pipiria konyora toro murayo koroku Samuel ganyata ko bokora abantu ase ekenyoro anda kabara asoko baerekeza kuchasa Nyasaye. He was both a prophet and a church. Kwa hivyo egente kenene na kie kingote abana nga ekarano acha sense meyega service to humanity is service to God. Igo engaki gose eyindanyara ko bango kolega siase ekero muranyara ko bamoko ngo gosobora yoboiga tinkunyara kweba ensemo yomonene. Igo ngunyaka banko korenda chingondi chisemo ibere asobo gimo botore no bogima bogocha nabunya saga netigo abantu bare abo morembe abo mumaene bakunyaka bakore gasi erinde tunyaka batogo twara omorembe sense ito ya Kenya abantu banyaka bakumutumikya Nyasaye na kumusasimaase ekene na se omorembe na kara kwirani na twese tunyara tukoro tutocho sumurutu uri ugakane na kale mbiyamona asense moende engana nera igana asense melia yobokorera bwe kanisa umanye tokonyorana no bwate kerige gukora na kerige gukora no gokorera kene asubwasi oku na bwe kwene kina kereke mukerike gokorekana kene nkeyo gekogenda bugeka igogosege guchikia bisekana
asoborai no manyeta amangana ara sensemo ya siasa amangana yo bokuruminaro amangana yo bongainire narororo amangana ichibura buru bosagani ebintu binga bune biga ebya sensemo yendie kanisa etali gwanchira ine ngweso yera sensemo yiga ya siasa na kiura chigotene na pako ene kina ekene turi gochia gutwara kemwa kende gionsi singencho mo Kenya na wigo mwakie kura era gwikatwara konsani yuna bari twarorire barenga abaya bayikire muino ba chenchiri mbuya mono egento nango kuona ngedi nanga asa incho monyene na bori obora yo base chinga kintambe ekero na chagete gotebia abaminto ase chingori cha Nyasaye eba chagete gotena umorisia gukurua ngakiugo jukobase siasa koruna ga chagete siasa 207 mpaka bona iga jena bontenene tekene na bontenene tiringara Nyasaye na injese kanisa nkogenda nabo bamanyetena nga oyo ga kwanire gya gukwana nabo kerekyo mahene na isika asenge buna watebire asoborai abantu abange ebagotena nga politics atati game but egento nataka ko batebia is not the politics atati game bose erembe no muntu amanyane go chora ko badati inchorete gotena sobo mahene nimbo morai bokurumi bondo embo yongo gyokorera abantu igonda arete kiribaganiretie mbaye kiro muntu korengana bunaganitie egento kende nge nango kwanangeria inche kururaga jageto oborayo boiga koboria inche na machane nkonywa konyora ndi na machane abantu bali bamanyete nkoro bakondoka waterman so kwa hivyo inche na mache nkonywa korueri pakabono na mache nkonywa ekera water is life na machaya na ronda ganinte bya abantu nga amachenerio gasomobero ito igo nanya gochenjia kana ngoborio borayo bonyare gochenji ngenda sense mende ngao eyo kunyara kwaba konyore binto bigo sari umuberone nje ngwakira Nyasaye yamono ondedire bakenga kiega onye korueri bakabono nanya gutumia emyage ndigare timake igo nkikiragero chigunchoka chigunchoka ngase gutumia bitebyo yabona sigombu yamono se totaraswa sembeo umugano orenga sembeo nomo uyo koligekero kyoburayi bwense wetera se kyama kirikia United Green Movement kumanyekana nere David Maraga na bwego lingo mona chibi na imense engana ari gukwanire mambye yabono nigebwatikene nigoro yokweroberia bosibwe mbreyeli nino eyweroberie kagere guchaka gutwange mutinyo ikomiko gendera baka umwako gocho mutinyi umutangani na etali renga kentangani of course no mokwanyi bumurayi bwense Professor Kidure Kindiki na twarege kale wiki yega elikweroberia igoro ya mangana yega yelinino and of course asetu arule kurmayaga bunense twabere tukubiri ya mangana disaster umurakera amangana yetoigo nebiga byonsi pi na asetu arule na asetu ikire nekikirendere tokorekana bono iga ngaitole na because engana erega nene nigoro yogotumiki gwechibesa chakira county yetu tubata beseria disaster management tocha serikali yenene lakini akerekeria nabotokweberubia lakini engakike goika kwamanya konyorana ukweroberikolia buno aba Kenya tu ari kweroberu na serikali na ndi kwaba busana ki wano linde konya nkimo kweroberi na inde maya atonyorire twigongeye murakera ngoye ndagireye kale kubura igori amano yo kwerobera mangana disaster ege dongunya kabango kuana ngirina nga serikali ose amachiko ose policy impuyere ase amachika ito a Kenya lakini egento gekobe kebe ekerato go chakwalokete resources ase kera ensemo yogotumeka no konyoranga abantu baito bali babweneta gotimisha kerikeganetie ekero bunabone tokwebanga guchase atawigo yotugane torojegana ngochera gochyo mwako yogo chikoera egento nango tarangeringa abantu mbaro okonyoranga rika chibese cyo chigotumeka boronge buna chiganeirie kwanyora ere no kobisa gochaso mobuko ekyaro risukuriye rikurmaega etoigo gose umurakere kero chire akaro gosogo chigocha iwa bagotangaza kabisa gosatangazo ya chibese chabe ku kabisa lakini ekerege ntekyo getaiyo chibese chitindi kumanyasi chikogenda ekina kinango bonanga abantu baito buna ncho morisia bona abantu baito baria bagotenena chibese cyo chia disaster management kere ase a county gose national government mbabwenta kwa very transparent ekero etoige yeta jiti gosumura kera
ebese iyo iranigwa yaganya chingaki chiria chiganeirie chigotumeka igege ntekenene ntengo nyakobongo kwanaiga abantu baito abange mbari abegenwa ase chibesa ekiagara a constitution no muntu ore antivisio is antivisio person ubwende gukwanira na incho yonde moyo lakini bono nyende corrupt igongo nyara koba nkobugoria beseri na jinanya korere njere ngao etawuenereti na constitution yasi injeta nyare gukwana bono asitwa korobo bisi wanyoranga gentekyo ngeri kunyaka wege okoreka buna kiaganeirie igo njege ntona nkoburia buna bono tugenda tugo prepare igoro ya disaster management enagani abantu banyara ko very transparent chibese chibekwe nande gitumeke boronge tebasa goikana anda abantu baito kere mpura ya ture base gukura nga serikali saidia mimi egendo takeire gukora we must do omoroberio oganeirie rigera tunyaka batugo prevent mapema tutange amangana ayo rigera tokonya abakenya baito ase empura eyo ase gukabye nyingi turona sensemo ye bunge ya Kajiado North abwaso kuburia kirugo kyobo bunge kurwa sensemo eyo gwetera se kiama keria gya Jubilee na kiama gya Jubilee kikere kwanza because kere nsemo manyete ni bwata yaye kiama gya Jubilee na kere sensemo ya Kajiado North preparations grassroots bosibo bachore bone bo mwaka bwe 2022 ngai mwekire kiama ege tekana ngunya kabongo kwana ngeri na nga so murayo ito Matiang'i daktari kiagara nkoboria ruburayo babonene bwa Kenya ege ntungunya kabango mwakera ngambuya mono no kunyara guitaba gocha gokonya ege sakukia Kenya erinde anyare koba okuirania kire ensemo iganiri gokorwa ekorwa asenjire bwenerete nane gyakogara nchingirwete mono buno umurai obwe kanisa erinde tucha torokia abantu burabu tintegeti nchikogenda nchikobakombo niko mwakera mpuya mono asogocha nande asebono igango kwananga umurai Matiang'i asense yaitu ya Kenya nere bweka ndoche orangere tuwe no mwana inchi ajiche atenene akonye nsemo ya Kenya abande no kwerwa banyare koba bagokonya lakini ere garange agaitaba na jete se ito gusiaria mwarujo n'abantu bamusangirie tariki 2 mutinyo 5 last year tukagoka sana bakamategea ndo ruaria otige gasiri doje tokoye gasi iko ne gasi aganyete nko mwatore iko are echama ya Jubilee na inche nkairwa ODM na kabeire no isa koligeria taiya nege bwate Jubilee na ODM tona maritati tinda change mo ngore gatigati igondo gatigati ono ege dongo kwana ngenanga Jubilee ne chama ere national ne chama ere national ekero omugambi Matiang'i ajete agasororo igo nkogoka sana buno mwana ito onye naringo ODM na ngorareria oyo minto His Excellency orarire gakitia tusabenya saha anyakumubeka atimoke bakekera kwira ni urutu bwaye orenge ensema arenge twarenge maega yaye ko mokorere gasi no moyo yomo na oyo minto Matiang'i etoro asoko mokorere gasi yuno moyo yomo asama sabo asokwerwa asekiveta asoko genda grassroots kwa hivyo Kajiado ege tunango tebana nga ekiagera echame ye yagambete aba raimbaro ba Jubilee na baraya ba Jubilee mbagenderete kugamba ege chame ya Jubilee nero Kajiado bono ekero to so intwe kurwa ODM tugacha Jubilee asenge njo yo kwanza kwanganyire PPL yo katabona na nganyire pigo seni gora ase orobebe bono nche na nganyire kurwa ODM na chile Jubilee ekiagara I'm a member of Jubilee right now I was a live member in ODM kwerusa na nerusa na likororo no onda bono Jubilee bono nje dongo tabana ki ase Jubilee ensemo ya Kajiado nerororo abantu baito bonzi bali tuarenge asimio banchire gosoa Jubilee asenge nje yo burayi boyo minto Dr. Fred Matiang'i kwa hivyo bali maega yaye na itu tuli maega yaye na njende maega yaye ege nteke nene no goja grassroots intu abanyene
tunyare koba tukurigerera buya na tumanye nga kitukubanga emibango yaitu ya Jubilee rigera turusi ukabira ntuna Kenya twese narange iria abantu chisemo cyose bamenyete Kajiado North twagambire twabatebire nga buna waturangerio murai aina mangana amaya nabarangeria umutienyorio era igo narangere n'abantu baitu bose umutienyoyo iga kero oikagatigati nabarangeria gochari asakuru ku Mombasa Resort arigeseria triangle twagamba mangana manene yo osemania chia chenda nibere chia renge ya chenda yamo noko wakiro yo minto Dr. Fred Matiang'i Edebe tukagamba kabisa bamansaye bakamotogia bagakwana kabisa abaikoyo bagakwana abakamba bagere akikabira cyose bakabagusi n'abaruya twese no twarenge twakwanete buya sana nane ntuganye tumugambi erinda gice tunyare ko batoko motebya mangana life ekera akonyaka bokunyategerera igo ntubangete ase echama ya Jubilee ntogendrete ko kwebanga kuigora obisi ari Kajiado town ya Jubilee erinde tunyaka ko batokoreta administration karibu na abantu na Kajiado North ntogenda tukwebanga tuigora tura obisi ororo ye constituency erinde asa abantu bakonyora oduma karibu igo inchomo nyene ningisanegete ne chama ya Jubilee ekiagara yara nkarobuna yara nande bono buno mugambi Matiang'i ari ngororo bune administrator bono kobe a president igara akore binte binene ne bintu biri bya tigeirunchera anyare ko kubireta buna mama Linda mama na abinte kabirebyo anyare ko ba okonyorosa enjira erengia education interior ase amagana security ne bintu binde natokonye erinde tunyaka ba tukubwatira na nere na itukurwa grassroots tunyaka kumo support anyare ko gamba sense yebuya arento amagendera ya bweneta sense asense mwende ngokwira ni magega ke kwarenge kiama kia ODM kwanganyirwa kira se kiama gia Jubilee ngana nera igana abange ni gobagenderete gocha moinoga iga ase omugusiare abwa se because Dr. Fred Matiang'i no mugusi ni gakura siriro bali agusi ngana nera igana no kubwaterere goti erinde kwanye no mu MCA onye no mu senator onye no mu governor ondo bwensi okubolikero kende gionsi abange beretirega kubwaterere goti iga ya Dr. Fred Matiang'i wetra se kiama gia Jubilee erinde banyorere oborai nche egetora gukwana nkerina ngakubwaterere goti timechando teyo ekyano orenje mbara ba MC bambwaterere te goti erisoni le rina nga mbamanyete ninche ngo no murai Matiang'i kagote no borai oriyo kumubwaterere goti tari aro yomo eba kumubwaterere goti abantu abange abantu abakumubwaterere goti abana inchi mbaroche nanga oyo mubwaterere goti asubu maine inyarebe bamwakire kura erinda oyo anyara koba ugojuka so abunge eita ya county gose ya national government banyare gokonyana asembere mekero mugambi Matiang'i abire rais wense ya Kenya inchereke kina ngukwana nga okubwatera Matiang'i goti tebwati mechana kero muntu mutarere kabisa lakini omwana inchi naro kwa mwana ki ngotarete goti asubu maine igo igemineti no muntu ngagani gwakirwa ekura singincha tarete goti gose amaono narabwate namarorama yaguchia somwana inchi asengincho engana nerega yo gwakana no gwake suti na onya toli asense meyeiga igemineti na nigo gani ribwa kwe isiko na sense moyende bari begenete na talia elazima umutarire goti amayocho umanyi gwakirwe ekura kolende konye kubwata amaono namarorama ya nebana nigori kiama kende gionsi nainde kore na nomurai olibuya ubwata mararama ya nabo igubwata umuromeri omuya gucyase abana inchi otagote ubwata no ubwata umuroro go chakareta monchereryo ase ense ya Kenya kerengo kende gyonsi abo no MC omwampi omo senator mo women rep gocha nabo gwakirwa ekura engane yigarinde yogotebana negoti nturuche kwanyora akongwa singincho nabo montara achata regoti yo mayakonyorana tabwati kerenga kende kerekia gochia somwana inchi korende nigabwate kerenga keriki togotebana self interest nere gweka otagete kwenyorera lakini asomwana inchi zero bono nakina kwanera iga akero gotene no borai goika abantu barobera sore mba kunyana baro gukora gukimoina unless
ababa chipolice bakoborio president kangala liwate na kionye ngoborio president kanga bono nali nagenda na inje kandari na inje ngase koleta sera yane ere kando bono egento ngokwanira kubwate goti aso Mugambi Matiang'i neringa Matiang'i nabwate good ideologies and he has given service delivery and the development of this country which are being seen egente kenene nkerinanga ekero monta kubwatirira Mugambi egoti na kinakwana naki bono abantu mpaligereri boka banyene esera yakiro omonto ori obwaterete gotio ekyara Mugambi Matiang'i tarachora omonto kumubwatirira yo amatade osoro ba MCA aria gusi gosa Nairobi gose gochi coast gosa mo MP gose mo senator tarachora monto amumubwatirete goti abantu bose bakuminyoka gochio kumubwatirire goti ekyara igaro organic igaro munguso gocha abantu bono abantu abonse bakunguswa gocha sare nechi kikabira chonsi na ebyama byonsi na abantu bonsi abarai bonsi bagocha sare ntogukana tabasa gocho tiga bacho bonsi eridekera bachira omuntu omwana inchi ekera gochora igago chonanga orio bwate serengie kogenda buno Mugambi Matiang'i agoteba bono nera tukoikura digaraji gokonyo Mugambi ekera gochika bomurutio Kenya anyara ko bagokonyese itu ya Kenya kila kiji nango kwa ntobwata mangana nominations asekere kiama na ase ensemo yebunge ya Kajiado North nominations I don't know na inu mwaro wire mangana nominations elio gochikomanyana ningo gocha kwirurukia ebendera asekere gokiwa bungo bwa MCA gocha liboli ndirira iratoka na taliaye kwa ile ticket yeyo your next step bono ege nomination ya ronero ege ntona ngoteba Mugambi Matiang'i nateba ase ekera borutwa maswali ali ekerange ko sindwa Jubilee Party headquarters igatebe tenga erebo sibali bakomutarire goti eretari ugochora nganyarebe tigakiro monta chitume ekereba erigerie ekero kwerigeiri kabisa wachire to the level ya nomination na ande mwachire gokora nomination ere fair na tebete kwa mchujo ande kwa mchujo ere fair egente kenene orio gochorwo aiso gochorwo fair and free onye no monto mwochorwo ase party ya Jubilee na bonko mwoko boko lakini onye teri fair onyore nga na ande kichini nkero gikunya gwete na kararete binte kabireye tingotere no ikiagara ngingotene nangokoro ikiaro maene mboyo inje nangotana nga bari bakuborie birogo kirase asemo ya Kenya na asemo ya Jubilee no Mugambi Fred Matiang'i agukwana tigatogende nomination to oriobugwa bwanchirane okonsidi n'abantu banda barabu bagokora in advanced countries musigikanie omoko bokona ki kwambuire kenda mutwe na ando mo support amangane ndamwamu ebitina oyonga ya binte bitegeti nje tanango tabangana ki barete transparent ekure baruna to akabarire skulu togojora chipuru ayemo ibere isato yakora nganyarebe anya bagote ninchoenga bambwati anya bagote abanyarebe asu maene ba chori nomination bamubwate I will be very happy and I will follow that yes ukorera kurwa sense meyo ningo kini yake togera paka sense mu flag beara esiginyenererega nesiginyera igane eliana wekera bori bora tukokwana abantu abange mbale bali abagenderete wesokia kuligikero ya kyobra ibwense of course ntubwato muraibe kyama kya DCP Rigathi Gachagua na batike mega DCP ko Mount Kenya Matiang'i uchirega na Jubilee Kalonzo Musyoka ne kyama kya Wiper Patriotic Front ntubwate Linda Mwananchi nera ya Chireime ntubwate kerya Justin Muturi ntubwate Eugene Wamalwa igaso bwenge nabange bagenderete wesokia method ki gote gutumekwa tumoche kanyora flag bearer bwe gote koirurukia ebendere yiga kurwa sense mo ekwamire serikali asingi nchunaro kolingana mu Kenya igene tena bantu bagane riko babange asingi nchu uliole ulibakomina na nero yoro muraibense Dr. William Samuel Ruto mogo cha abange bagwato kwegena na basi igoneli baganya barali ogwetagati na kiroyo mo naganeti anyora libagelio lyo burai method iganiri gutumekwa iriko chore flag bearer nereliye ase ribori yoyo minto
egento na ngoteba ngeri na nga ase bali bonse bakobori oborai bali chipati awao abande ngocha bali na ekero togoika omwaka onde ekero eserikari ekunyara kwarao bali bali eserikari kurisaini igere baje kobori obogambi ntonyare kuba tokorigereria abaraya bonse bibanyara gocha ase enchera yokobori oborai obonene bwoborais nsera kibabwate track record yabone reri bakorire kuri mayaga ekororekana erinde ekero tukunyara koba tukurige no mwana inchi na barayi boigo ekero tukorigereria egente kenene ntari eria twagakorire kurukare abaminta barayi bakabugurire oborayi bari all politics bagenda boardroom batena ngati atore white smoke usengo sokere ngana kietoba egento njenango kwana ngerina nga this time round we must do things differently tokore binte njere ngao ekiagara riria kare ntwabwate ebitu nabone ebyuro cyase mwandetira abantu bantegerete bandigereti twabwate onari KPC na KPC yoka yakabaire controlled ne government mangana information tango nyakabago soka gocha isiko asabantu engakiye abantu lero mbabwate ebintu byonse bikorokia bakachinchera chekerero nchiro chinchera chekerero nchiro bono nakinkwakera buna bono murai matiangi buyana nga ekera aringe communication IT anyarte kobo kwara ibintu ebikiro monta twale erinde twasomera amangana amaya for example bono bune simi eyasirie ebintu ebinge sana egente gatangani chingaseti lero hantu bari hembari gonya kubwatia mangana chingaseti lero information ego jobana yakore kaiga yaikira bono communication yeyo ekero konyora kiro muntu nabwate paka bari grassroots garia konyora bari information buna bono nda ase studio abantu mbaro bari gerereti yeban baro chingi togenda tegokora so ekinje nakinango tananga transparent and accountability enyara kobe kororekana ekatugo chigochora ebrag fera abantu bonse barigereria pancherane tunyare koba togotana ki tujirigie enchera method whatever ya method tientangani abantu bagotaka gutumika ne yoko ende boardroom ngabaria bakubori baisaranse bagenda batotebi aria transparent ya nyakobo and accountability ali maria yokonyora nga bari kuigwana abakumana bakoreki ane base gutwetara munigaga nitwirukia bendere bono tutegete enchera yemo ekunyara koba wasi eorokia abantu bonsi nga oyo nabakunyara kobokokora asingincho yeke neke nabakunyara so inchege tunango tebangena nga scientific method igera benkia erinde abantu baito tunyara koba togochora omorai oyo tutegetaji gotene noyomo ajikuruania ekerogo kerikio bonene noyo minto Dr. Rais Samuel Ruto Biamano sugo sanga tugendere tugusanga nabo ogwake simyage namba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato tugendere tugusanga ayo emambia yabono bwigara gutume ujumbe yage enyenge tugendere tukubatu wetera senchero yo mutandao sensemo ya YouTube Ensoko TV tuna na sensemo ye bunge ya Kajiado North weikira bonega turachaka senseme nkiye kogera utachorete kogenda uburie kirugo tete labda kyo MCA usogenda bu governor usogenda bu senator use kende gionsi lakini ukarorana mbia tikoburie kirugo kiga kyo bunge kura sensemo ya Kajiado North singe chibirugo nebingi asante na gotenje natene ni oborai twachagete nga ingia kogera umurisia ogotika chingondi oje ko chenseme na gotene nga oborisia ebole pot sites ikera mwanya bantu lakini hata nga humanity to service to humanity is service to God so na chage to kobori kwanza ncheke na renge school university na rengo murai bwa bana be school banchorete bagatena nga mo oenga inchwango turae ase iga ekwerende ya welfare ya wanafunzi so na raite enkaki yane na enkarabuya akera na ruonga chegas kerna na soigas rienga ki ko tera buragasi
ntitwanguru university kwanyora gwakora interview kidogo gwaso egasi gwaza gukora egasi itwanyarete ko batokonyora bari twanyorete egasi ganza kubura ekere yanza kubura egento nango tena nga in my heart nganza kurengena ngaki ngokora abantu baito na barabo at least abana bari baruru gisukuru na bari banyora gento na banyona gegetose I will be very happy inje nabo kurukare na bonde igo pono ekere yeka 2013 na 2017 na voletie over senator 2013 nkina ngubori over senator jana menyere jinse cheisuko nimanyete inki over senator vole inki over governor vole inki county na ra menyere jinse advanced countries ndindoche ngaki abantu bali bakora so nakeka nango teba nango guburahi bwa over senator as a county ya Kajiado nango ja kokonya abantu bonsi asenjere wenerete na kubwa mono indeme ndigie funds kurusiko toleme chi soko cha mache yani boreholes mbe ka mache somewhere aligere amaja togosto asijitangi abe enkakia ekiangasi atumeka ikiagara abanyama baito as Kajiado county enkaki ekiangazi abagukusana pono ikina kiakora na ngoboria obo senator ligere ko manyete ne mireme yikwa bwatekerenga gocheka okora ne mireme ganiri gokorwa no mugavana aye mireme yage menene ni geganiri ko base bungeria ye senate igonkwara gocheka sonana no bokorere ne bo mugavana aba MCA no bariga bono ege tungo kwanera umbanyete obo senator no ko oversight okokora oversight ya gavana na egento kende no korigi chibesa kurusiko ligare chicha se county chikonya abantu baina se county eyo egasi eyo one of egasi na kwanena ki apart from these allocations which are put for the government we must look onto the out of the box out of the box no na ngotana nga I will look for na korigi chibesa kurwa se sponsors kurwa sa abantu kurusiko kurwase chiani chiwa or whatever to make sure tuanyorera macha isaine as a county ito ya Kajiado iko tali chenango chigokora njino kurigia ligere bali baroro CMC na bande ne governor bakore gasi eyo ligere ngobasi ekyo I could be able to do at that time number 2 2017 ekero nanyora nga obo senator bante bingane bedroom yaba Masai ingabate bisawa gwekele bedroom gwikamba support nga support yo mugambyo ngoro kwa mosted akaira chikura obo senator is my neighbor so that one I left that way we did what we could be able to do at that time karatu igete 2017 na ngote nobo obo bunge abaminto bakonte binga yaya kenarangeletia baraigo charia barenge baiteni ase bunge national government bagachango batena nga nintege goteno baraiga abaminto bagacho barinarangeletia mo bagatena gatenga kuboria ndo MP nkanyora tinkwanza ko muruani ngaitabote ngateba yaya ayebono genda motu ngangoro ku church mocheche nije na musainde tino na IPC bono nkamotebona taiteti bono tukaminyoka ntwanyara tukabugwa eresi eyo bono kuru rio tanya kuruka ira negocha 2022 nkatenena noyo minto moindi obori 2013 nkatenena nere nkomotena kina kitogokora tonyoro buraiga bakantena kimpwa tokoboko nkamubwa tokoboko motena kitogende guchia lakini rende taikera ase akogenikia no dia mutu arenge obuchancha chancha bukabo bongaria etiketi akairugujia sia ile tugocha bono in this aspect 2022 tuachiko konyore lineup bono this 2027 inkabate nenjena ki injanara itire bote kurumaiga 2013 na itire bote muroche 2017 ngaito bote 22 neronge ngaito bote bono na inwe itobote na inu monge nkoreki ngende guchimotwa digerende tengabieye tubagane njina kiekogera nkoborio bugambi ali Kajiado note bono baitabire bakwera koboko
bono ase bono iga ninche bwekande ase Jubilee bono ore tarachorere twase kuminano kiara Jubilee nero turujere nayo ikaranste na ndoga ika no inche ninchondo na ninche ngorarie kura ya matiangi ari ya Jubilee ninche organize abantu rigere barujise mojinde bagoso Jubilee na kubabanga nonye grassroots yakatoja bachoro borai. I hope I will be one of them okote ya wantu togenda guchia then abantu bajage kuigweri ogeri especially abagusiba itu bangure aseri ogikia na babangire kachia dengima mbaigweteri ogiriane na ndege ko na kio karanda iyo minute na ngakieye bono kwa mwirena turikora na magegano origereria nsemo na onde na rochire oganiti na yende asirwe egeto ngote abaiga abantu baminto Montegereta bakachiado not egente kenene is not lasima benche inche gento ntegete nkonye na intwe aba mwanyagetinge tonyore yani toteba yani akangese ngabi akachiado eita oba MCA gosoba MP gosoba senator abuna otura abase goikera oboga bana barobone bedroom karati ganga abantu abaminta stomenyete alabu no na yande egento nango kwana neke nche tindi we akagekuba andi tingote ninga erasime benje nche bongo kwana iga oriyo gwete ajiche tosoe Jubilee tominyokani ali gokombwa nomination ngokoboko ngokubwa nomination akokoboko tigera togenda gochimotu abo igo inche bono iga sibono bunande iga abana baminto bonse bantegererete mwanyagetinge inche nango basaba iga tunyara ko batukuigwana ayokora atene nga noche gera tuminyokani ase Jubilee party nomination toire gosoire inchuo inche tingo gokani ikyare party tari yani inche bono iga nonde pakomo alio ande te yongo jikote byo monto bono style twa korire ya boardroom nga consensus no to kore iga direct tickets chinchiyo to tuminyokani getia bantase baroche oriwo okoira bamoe chikura koja ninche aurigo ngenda bakete ben ane ngoigwe ticket ya Jubilee ninche ngavempi okay turare asense me yobono asamangana bwatikaine na makongu na alia bwariganeti na bwigo korengana na alia uruchina ekenekiganirwa korekana asense mu yebunge ya Kajiado North chake nichi priority angisa teiga chiri chengencho korengana naena engakie iga yari konyarikana na kwanyorire kiro gike kyoburai priority ya number 1 neye igia kabere neki kia gatatu neki ligo chenchia magima yaba menyi bensemo yebunge ya Kajiado North mbu ya mono asa yo kwamboririe tingo jikoerese imemono kiregento na bonko koeresa kakake asengi jumepi chisa egento nango te abadek rigerenge abantu baboria maswali tobairanirie nango kwana iga egente getangani inche ekero na iruri bagerio rio kugamba Kajiado North ebinto mpiro indoche vitari boronge egente getangani abarai baito bakobororo mpari kunyara koba bagotake oversight yebinto bigane iri gokorwa bya boronge egente getangani njake gote abaiga una bono eri nino ngojere etoigo chitara chanchire tubwataria miaka nenda miaka rudi abantu mpura kare gocha yatuchinye nyinge abantu bairwa abana be school basombune chipagi twarira twakora gara twakorire buna mwana inchi nande tweba abarai baito bachari bakora PR baruwa bagenda chitara chanchiraria buna bono recently bacho bagakora PR bakagenda asa koru kandisi asabo kandisi etarache koru Fatima gochi ngumbu abu kandisi etakere korosiwa eba cho muiso de bagote abantu bakuro sana abana besukuru bakuro bono bacho bagatena nga bono ngento kera tuje torosie tarache baka bono terarosiwa no mwako kane tarache teraboro no nchena ngote abaiga kene ngocha kwa uburai amangari taracha chiraria eyu ya kandisi eyendenero kasasi eyendenera aligeseri andam
na Riverside Keserian ejina jitaracha chire very dangerous which asaba abana besukuru no na asaba antekere bagutambuka kele mbura ya ture nyinge buna bona kele mbura ya ture nyinge abantu balenge ensemeri ya ngumbu abakobera paka botuko paka mambia bama uja korana ni family chabo na bale the same which is very wrong buno murai inche I will take priorities I will start one by one tuatena kit umwako yo tiatokore tukol leo tokorega kibasi kiara njira located for egento kia kabere chipara konyo chikorosi kuchire very set It's national government. It's national. You want to say MP ako abasi. So ekaroko okurigereria okonyora abarai bari baito abago jibati nga soronga si contractors oiro banyare ko bakobeka babatiga boka. Kumbuka contractors barabwire ntubade ne profit. Barabade te ba maximize mono banyore bese gorwabo. Onye monta konyara ko boko barigere ne kibago kora. Ikiari jibasi chira located onye ne simiti onye ne concrete onye ne adiko onye crane onye ne ram kila kitu chibasa chirinchiro nandi chisaine chikorosia epara ede standard etanyare kore muka for amiake ya eti libagalio kongura iga mwabe kwa kamora muga brake goche nande yasi ya nande yasibia na buna bona erinine gocha ebibarambire byabege tutisia ebikoro muka nande bose mbijere muge nande nabingoje gotangasira nge uchikura bono egetonanga tanja will look for enchira nko chororo na aligere na overside vizuri chipare charo sibuya buna bone para asemenya tenkura ru example kauo ya niche na tebetero sibwe o murai ya kanyara ko konyereto at least ntu amenyokane tikidogo inkanyerigere ribune korosi buya epare yo kwanda kujisiensa mojete goru kauo eros di standard te koromoke miake menge sana chigari njiro chigo ta chinene kabisa chinene lakini epare yo na bere entingu erebuya igo nindigereria mangane chipara mangane yisukuru chisukuru chipasari na kuwagacha chisukuru chiritogane iri kwaje bona national government ko ikandigereri buya abantu bali baire chi contract banyara ko ba korosia chisukuru chitubuya bula bono chisukuru esukuru nchiro chi aro sigwa set work chiawa chire ase conspiracy yeto bono igo umurayoro tari kunyara ko bogo take serious of this work actually rera akagete ko jorwa ne sarase bunga nywe chairane egente kenene nje tumi enda kolega asi ekyara nje tari okwana I like doing egas igo chipare echo na kinango tananga neji sukuru na jitaracha ne binto binde ko ikambe kiswa pia korekanire buya egento kende nkora rigereria nkora abara ibaro bawo chibari kamarieta ase a project ye government ekara school ya gachiru obeke rieta enga funded by NGCDF lakini kumusari rieta endiro rieta yaye which is very wrong chibasa jitari chaye jine chaka government jine che mwananchi oye ne chibasa chiane ndarusi unabono ndatebe 30% yo mosarone na bonko rusia nkorere gento gete na bonko rieta lakini onye ne ya serikali tigango kabegi ya serikali chipasari upagusi nkobero ekinta takebuno morayo upagusi yakoba ne riyo konyoranga yobogesaku otenanga chi aye seino gachwa we pasari seino intu abantu tumpanyete na abatokwa na anda bago koraigo no gendo ri list yo konyora na marieta abiru kararia marieta abantu bande tagotik tayo for example ngora na chete interview ya mongo boli na abantu mbalenga balense population ngajikorengere ngaya busombo tuga baganga kuminga wa akara twakora ko bori panelist ya mona ki eliswali linje na liliasinya ayanda na iraniri okontebia alihono population tubuata no musaja no mugumu only two people abantu balenga babiri kwangu wasa igono chote bena ni population ya 55 million ige kwargo cha kugwa egunango cha kugwa bono na ncheka na kwana ki marieta na abantu babiri te minute no monto igo minute nga houses tribes okonya ni tribe bibere tribe chile jozi
nchimanyiria Nchiri organized igo nchemanya tichi tribe tubwata 43 okay igo nye pasari nkorwa anya abonsi bara bo kwende be conspiracy ane goika distribute buna egwenerete okay yes karabwaterera igo turaragenda so mutimoko omoke ntwiranire tya kwimukitisi ibina boigo no chiokorera asensemi ye priority asebiri gwatigairie emambia ya bono ensoko tibyo boroso bwo mogusijida ikesto choka kirage emeronge 3 biri chinsisano chia bono bambia sabono nigo tukurasio biri chiduka na kurwabo ntwirane na yanda mange tuskare ne tibya boigo endera kwarigania ekisimi chiago elio ochigwaka esimi ne libuli lyago emambia bono Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulenge talinchira ndio sira krobulimi obyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Bethwel Machine. Kile siku ya Jumanne chinsa ni bere chamara goba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Bethwel Machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya
ekero nachigwika miaka sita ngachaka gudevelop muira samagoro wani kamenya gutokanga na twari robo ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Karibu nando mwanchumo ligelie mambia ya bono kitwenderete gusanga ase obwamo bono nabo guchaka gwaka esimi yago nabo igogendera kubike ujumbe yago gabwo kurwabwo ntuchie gose omugeniga mwishimiwa engana chikwereneria liboli lyago nabo igwasikirira gani gukwanira ase obwagare mambia bone namba nigere 0788666663 omwario namba nigere 0788666663 kurwabwo nabo gwake simiago kurwabwo ntuchiko yemoki eryo onyariko gusanga hamuro mweshimiwa oenge mambia ya bono kibagonyo wakati simi engana nerega iga kero koligererie nkwana yomurai wense nabo igaso muruberio ulia e agenda engana nerega yo kugenda Singapore na kero kuyerigereria ase obwagare nigo serikali tete ko invest mono asensemo HTVET aiga no bono kurwase ensemo ya kurase ensemo yebunge ya Kajiado asa mangana HTVET ngai mwachikirie elio kwenekia na borokiwa no nyira basayenko nyoro bali amaigerio asichigasi chiga chia magoko na boigo murubiri go no ruye kera tukwanira amangana a technical skills kubatana na serikali nene mbuya mono nchege ntonango kwana ngerina nga engakie yebono ekera tukurigeria slogan ya chirenga Singapore. I think yo teriko machi negendo togokora una ba Kenya egento nche ndigereretie ase okorigeria amangana technology nebintu binde biganiri gokorwa ase okubundusa abana baitu ntwe bangete nande obote bangoko nakugokogera bono iga ebesa yabisire kidogo nerabone wansa koro kiase gitokogenda obochori tigera abantu babiswama amaiso inchege ndonanga tena nga intigango tokore gasi buna tutakeire korwe ntari aso togokora tokonyebeka into politics ase siasa egasi ya serikali itakeire gokora na serikali abantu bali ikira ase serikali onye nabari mu bakore gasi erinde gasi yenyara kobekorekana aso mwana inchi anyara kobitabana nga egasi yakorekire lakini onye no jase togokora PR kugotangaza ase amatangazo aso goje studio nechi kosoji press ebintu bine bimbiri gotokonya ekiagera ekaro kurigereria gusindua egente kemo okonyora kibasa kinyinge kigutumika kubwachiri kigo kigokora egasi yabo why inkige kogera twese tukuja kominyoke para tutari kunyara kwega buna abantu bane bekinse kinde ki advanced ebibono bawakoruka Singapore nerina nga abantu bari kumoke pare ngima kipigu bibekera amavuta kigari kibekire kine na amavuta kikominyokoro why inkige tukominyoke para nchege ntona kwana ngerina nga kire department gose ministry nero egwende gokora egasi koruo omwabusi baka orio tenenete siyo gose cabinet secretary abantu abana batakere gokora egasi kiro umuntu report egasi yaye asatakere ko report igera tunyako batokonyora productivity lakini ekaro konyora inche ndo monene na nirije kwana goteba mangana y'umwabusi nsaria
ntani gento ngeto gokora tume gutumika chibesa chinyingi ikiagara ofisi yane buna wono tutebe yumurai omonene ofisi yaye kara imokire kurwaria ta kuimuka with less than 200 people kuika imuke na abantu chi secretary chi PA president escort chi cabinet secretary abantu abosi kuika baimuke bagenda asari bono ukugenda se ale ejine chibasa chigutumika chia serikali economy yaitu yamanya kuira nanse because we are spending a lot of money as a publicity to kuminyoke para to kuminyoke pata fries nje ntona ngoteba obura yobuya eke kwamboria ebota keire kobaiga kiro muntu achipike na sehemu yake amepatiwa afanye kazi igo njinalinda nyawo tena nga lilorio ekwerende tibeti ye itogokora ne abayo tokonya paka nonya asa abantu grassroots igo nje nango sabaiga eserekali enyare gotiga amangana yo kuminyo kitapa pata fries bagonya kuminyo kiembeo bagominyo kibigangwa ebigangwa to kuminyo kingwanya kubwata kende okubwa kuminyo gege kwanya legendi ya kiaminyo gocho kwa minyo kirani kwanya legendo kiyo kubwata nje ntanango teba tunyare ko kotebe gento nande tokore lakini tari ogokwana bosa orengererie ekiagara mwanya bantu bono igatari ori orengo mokoro ori otari nkororandos rero kero muntu baka abana baoke jensi ogoga kurigeria naki egwatena nga kore tore ekwende technology ito gento gete asegete kengari yechibesage yes warigereria bone kare baganyete kwamanya koreta egento kereres than what is supposed to be or togokora then that way we are not moving our country forward nje ntona ngukwana ngerina nga abarai baito bari bakuborio borai tunyara ko batukurigerie egento kia subwagare amangana Singapore usio intuti atoro Singapore Kenya yeito abantu bande batena nga na intuti tumo na Kenya na korosi na Kenya no gotigo borimo totigo bokurumi totigo kunya kuomana kunya kubikira namagecha amangana yoborimo tunyara kurigerie abarai bakunyara ko bagokore gasi erinde productivity etoke abana baito bachisoji gasi okay kolengana nechi namba asensemo yebunge ya Kajiado North abwase okorwa kolengana nechi namba buna chikuoro kikurumaiga gwikira boniga aba chikura mbalenga berikira se constituency yago nabo iga sesemo yende na kibabere bagwaka chikura nabo igo voters projection yago ase omwako 2027 na kierekera okoligereria kurwa se emiaka ya magiga asitore gwikira iga asitwikire abantu nchengo kwana ngerina nga ase a constituency kurwa se emiaka ya etire abantu mono mbale kunyara ko bakweregister se chikura abange okwanko nyora nga tari na haja kwanda gwake kura lakini this time round abantu beregistre there are almost over 200 voters in Kajiado North so abagenderete kweregistra ane baje beregistre nabo anticipated abantu about 300,000 bakweregistra as Kajiado North constituency igo egento gekogera bakweregistra neria abantu barorire nga ogwake kura nakwo kochoro burayu burubuya bono kiro muntu nakiyaye yogo chugwake kura nane togera tukubasomia erinde banyako bakoregister so bonge especially abana baita abake bataratwara ebibande enango sabe serikali enyare koba ego facilitate abana bari bayikire emyaka 18 banyare koba bakonyora ebibande byabo banyare koba bakweregister sikura tigere bachora umugambi bategete nje kinango kwana nga igo chikura abantu bayande kwerika sobonge yes sir Miemano Kirandi Dennis eke yo musori wege sukorwa county ya Nakuru gwika Salams Club gwika Kachiba you are watching live libo liraiga lyobwa lyabwango mono lyabo ligoga ndara lirigia muchando kiororo kurwa sensemo semo yo kwamerere serikali asinge nchindwa rasikia magia Jubilee muchando kiororo mugo dismiss amangana ya affordable housing markets echine chichiro amangana yo bwagachibe chipara chi stadium omurobero universal health coverage
amo ni mirubiriende emenge egendere tuikaraliwa na serikali ya Kenya Kwanza muchando kiorororo igentikia kwa number 1 ubwaga chuchi nyomba chiri gulire inse chichire chigechekerero chi stadium ebitibye chigosoli chipara no murubiri universal health coverage muchando kiorororo unasema serikali mu kwamiria ibintu byonsi nje egento nango kwa nabuna mbunge mutarachiwa kutoka Kajiado North egento ndigereretie omochando wa affordable housing erieteri nerigia lakini ekero okorigereria kaichibesa chikorwa chikwagacha chinyombe echo tokoroka affordable housing number 2 ingoire chi contract ogokora obwagacho obwo kaye materials chikorwa bichana biro binimbiro chenko angeruwe byacha byakorega sio mokono kaye binte byose bikorwa number 3 ekero okorigereria affordable housing echikwagachwa asoboremo bwa serikali lakini chiaona riwa abantu ba private which means ne biasara serikali yagokora nche ikento manyete housing affordable housing buna kiricha kabere kurukare no nyabara ibuna bono umurai Moi umurai Kibaki umurai Uhuru bange gokora nkerine nga housing echi nechibesa chiarenke kotengwa che serikali tari civil servants bangora jorevi digara chichikwagacho bono umuntu onachwa levi enyombe ya gachwa lakini tari aro chikomenyo bono gotoro chiko no koibero umuntu oyo kwajiko kwagachiro umuntu mwa njege ntekenene chibesa che serikali nchitengire cyo kwagacha chinyomba echo chigokonya especially abantu balia bagokorega ya serikali batari kunyara wakane renti bae guchinyombe ekibamenya ligere nyako bachiko bakonya okineri chi family cyabo igo nke egentakana nabo gekogera nke as a person inkorigere ringa nkeri boronge nese ngencho cyabase just chikoru oyo kuagacha norori ikyara there is no accountability and transparency namba isato kaichi materials chikorwa cyagenda ororo namba inye chibesa che serikali irenga chibekire go chiororo igo toisiko nyoranga contracts echaru etu asenjere bwenere tendering ya koretwe bagachora bagokora njetimbu adimo cyane bono igo konyora ibintu byose bibisire nuko nyabatenda nga twarosirie affordable housing togocha nebintu twabori buna kwagacha chiparo yabori riswari amaswari kwabori na mayasana kwagacha chi market kwagacha chi stadium kwagacha ibintu byose kwaboria enataka naye nkoiranirio mwana mintu ayo kwabori riswari eri tete koiraniriga muntu tayo ogukana magendero karagocha asabwe na tekobera lakini enjira koretwa nero tungukana enjira koretwa neye ekero kurigereria chi market imagine chi market jikwagachwa echiwende kwagachwa na county government why should national government go chororo so number 2 ekero kurigereria chi market chikwagachwa rika abantu bari be county na bwaire gasi bakoro kwanyora abantu bakuru national na bago bakorega gasi eyo kwanyora abantu bari ya conflict ya bergati yabo kwanyora abantu bari loko bari upside babwati kende kwanyora conflict ya chakire national government and local government which is not good at all. That is the reason why togo tena ki kango kira abantu gasi yabo bakore igo egasi ye igego korwa in the point of yo koreta siasa iminga inje na akorire inungi mu akorire twango jibese je na yura tigara bosa tujikora buna tokora we will do it very well jibese je serikali bono tuande roba tuas we can do it bona karubanye ko bona nga tubwa sera tubwa tiento ko ogokorera abana inchi bono kayote getendusie pasaringe abante kenyoreke gima pasariye ebekire na serikali wende korokwa jibese ichirega so egendora gukwana ki iswali kwaboria nche toje to soe government na itwe
moje mutuburia maswari yaga tubwate chibesecho okay nchegente kenene goika bunge na chabo president yote kogenda bugeka ngumukani nga eke etubwere togende kabireye ninde ate miswado ekunyara gobo gotokonya tuchadiriane bunge taria mangana yogoiko mwaba taken ba rights kwanya no umuntu yomo okore gasere ensengima liga kiro umuntu agwenda kwa gwe semo yakore liga tunyaka batugusuka okay mama Kimunta akoboriga mama Kimunta akoteba na siasa ya bono nigiganeti chibese sana ogosera kwa beire igoro echibese echiga bali baro bisi bagotumeka inchiria bakonyara gwetera sekanja kia NGCDF obwo nobo kurumi. Are you ready for the expensive Enche liswali kwa boli nerigia na tebia abaminto kachia doganga ambangana yogo sera onye batege togo sera tiatunya go serwa tomenye wina tomenye tega tunya koreka na mauchi lakini onye no borai to kurigia rora barai bali straight forward abarai bago jikoleta chibesa onye na umubunge obunanje okoleta chibesa cyose ya CDF onye ne cyabataka ate abataka mbarenga bara chibesa twa tukuru serikali nechi bagera abataka onye na abana ababoraka abana batabu ayane bangira ababoraka gosa abana chintakana gose chipara inche I will put each and every account ye chibesa asikitakere kobeko neyo ndarangerie abantu ba anyare kuba bakorigeria sekinyoro tokuruka public participation igo besa ya mondo tintege tinchikobeka mubuke miaka ya nebono inche besa ya nempwate no ene sutie ya nembegete kwa na je jinkuria inche jibesa nkorosia na chinko gore sutie ya nabeka na naragera buone na kineria abana bane chibesa ntegetere jenje ko bakonya na kini abane na inumba konye mukini abande mobego abana baje ko baji doctor abande chinchinia tori kigasia to bakore igo inchege ntekenene buna kwabo uri ogosera kero kitari asende nje natako batebiga mwaro uri karabuna yaba ogosera inuwe guchigasi bata na kula huko kwingine kula huko kwingine wachigasi wachibesa roserwe binto bunabona nsemo yeto yagusi igo ngwagero mituma tiangi ngambu yamona soko tenaliga bona magendo atirisi kunya batemari kunya kororeka naga bwe kiagara ogosera okuna kwa bantu bayenda gukora lakini ogosera okubona ogokorwa no uri kuvumbwa maiso to kororo murai inche natakororo murai ogosera goje mai okay Teatre mukesi mira no nyene yemo ensoko. Karibu sana. Asante baba. Erebia ngoyo. Jengo ku Julius. Yes Julius. Mungu anombia begete ene kitembali. Yebon. Oni jira ukwana. Yana watanga iga sibundo kwa yitu tukaroje. Na matia ngi motevi. Abeke ground ekeronge. Yebon. Ya mwerere ya chire goche mwino. Lakini twegure ngana kolire kabona matianya beke ground kere boronge. Abuna sense media ye campaign and of course tukikwanire tigoro nakie kunyarikana balia bako ake campaign bali amonera bako musira na ubare sense media ya linda mwananchi especially ase moya babunge bari bakurwa sorongo rwagusi kwanyora na lero niko balenere mambiende niko bara sense media ya linda mwananchi negati ya kirwa uko chikwera neka to chokorera siminere ya kirwa buri ya nachire yende ya kabere kuri geto la sense media network ntona nkwiraneria nonye simi ya bitoka amaswali yankuborie abuya gatambegete nete mbariri yene ya chupiri na ando isukurire gatigati nebwata amadodo ya ODM inche ntona ngukwana ngerenanga togo ikagochimotua inkowe ticket ya Jubilee bono nkubeke kwene ya Jubilee vacancy tiatra nyale simi tomanya ko gendero oiraniri onsi yamo ensoko karibu sana ni ngoyo bano
yagera maana osedunga naende karaba madago osera naende abata kwakura mungwana yoru awatanga matianga leke biya delonke ya kwebe kabiya no motomate ya kwa ikabe ni biya kwa ikare hawo kwa dunga iban ko le kanara wala ko moto to moto mo kwa da rono to ko ajuka dunga ya ko ya gari ko ko arete okay biamano uyinkuru nyakora kwira nirarenge igo bono aurio boriri swali ryo nyo ntegererete abande bategererete ego nango te abankerina nga etaye buno nyeroche iga nanda na iroreire no yo mito buna mboriria okomboria maswaria nere una mboriria nga abantu batejeta bagatacha ego nango te abankerina nga alignment derarorekana kabisa guchimotwa inkitogo kora kabisa abantu abamintu abange ababo ate ababale sense mo yarinda mwananchi nande bakoroga bano mugambi matiangi egento nango kuona ngena ki rinda mwananchi na abande united opposition posi barege ntekam abantu ekera mo kurigerie perspective nario konyoro gotena ngoya korekana kali mwina wastu kana kinga kiatigo mwana ominto kabire baria impate binga evale buya omugambi onyonga iganga keresi miagante ngoenge binto bire buya na inche nabongo tena nga orio oboriri swalire nga ebinto bire buya abatiga barabo ikiagera ebaire tubunge na ODM onye baire tubunge na ODM baira na Jubilee base kominyoka ebabo jago batena ki bono resign mosoe bono Jubilee nardo jigo kora by election that's what they are avoiding again tekenene ekere barari arinda mwananchi oria nintwe okay igo mo base konya ko yamase ekiagara nyonyo ngurari kibagende no arari barongo no ari gesairo no ari na bande no bale bono gwata kenga bierie mnyoke gende pia gende no monto ya mugo senga bierie go se komnyoke wikase gete bache baisarasiro mwaro yo minto matiang batana ki bono twa mnyoke riga na kitogo kora enga bie twanyerete twanyetareira na bande batari urwal tonyekora tunyaso kunyesura bono asobora ibwe igoro kera kiegento manyete egento manyete pi omugambi matiangi okorire gasi engiya kumbirana n'abantu ekingongo kya Kenya kubabika hamo ekerago jagugo kirari bono nabakonyoanga nabwata abantu bakomubwato koboko ose bakoma amagoro kurukisa mo cyose buna wakwa nayo yo mintu buna wagebeka amangano gosera twaruro yaba ono buraito koriya mugambi matiangi tigasoke isika arigicukura ntugusi twakorire nabagusi barega gakyado nabomanyete mbabegete cyane njo monogeryobo ninjo murayobo nabomba begete nanga twesipie kura roto kubekarari ase matiangi endo yakabere abande tomenyete nabarabwo kunya kubayega tore babekere matiangi chikura okay aso gukora emambia yabona sideka chiritu atiga iriange ibere iga chirigretiange isato chiachakira gokeana aso gukora ekamera yago neye erikire namba ibere likango liuko liage mambia bono guchase umwake kura ekekeria tugukora emambia iyege kamera yago neye yakabere ya kamera yago neye yakabere kekeria enkwana yago yomwere mambia bono kerekere tugukora aso gusanga twari gusanga okay asanti mbu yamona soko nga ribaga gojase soko TV ere oboroso womogusi igonkwa kengambu yamono ekiagera engaki nakere tue esimi no yominto enagogete sana asogocha egente kenene egante betine nga inchwangu ekiatwara igure rietari yao ono mogoko monene inda sense meyega bono asengenjo yechisa ntebeiga nko basabande kura ase kachiado note abana ba minto mo bwate chikura so bonge moso echubiri moje monge denomination alafu toko genda gochimotwabu kojore ticket ya chubiri nimba korere gasi enkiya amangana nari ndachiko kora bunga ane
egente getang'ani na ebango goika ng'isaranse buya ekiara na ebango nero nasomete ase university ebango eye yasumbuire abanto igo ndaganie buna omobunge ng'isaranse na abande experts from bari basomerete ebango bari bagokora KRA na abande tunyare goikaransa buya turigereri buya na economist abantu bari be uchumi tuisaranse buya tubange buya onye tokogenda bunge rigere turigererie ingieko gare bangere igoro turusie bangeria tonyerete tutelevo kiro mundanyore bese so mubuko erindo uchumi yetu ya Kenya genda igoro yetu ya kabere age retirement why should we take it to 60 ni take kurika ani ni take gukwana erinde turigerie age retirement ikunyara kubekera abantu bonse kibesa wose kubabekere ni baso mubuko omuntu bunanje kwari kukurwa ore mokebaka 60 years ori wasomete nere no muchanga kunyakoria. Why should we do that? So we need a keke ya Kenya kiara abantu babira abange egas productivity iyo enagania age limit yeche kero monta yagwe besarigara kore biashara tunyore ko the industries abantu bakore biashara. Egento gya gatatu corruption ni obokurumyo bona butu chandete obokurumyo bo no bwo bona chanda out bona abantu mbagane to kone akoleta jiba stempore murie lakini chora barai tuchuko bakonya bono obokurumyo bona butu chandete tari bwa serikali bwe katia kurigeria serikali obokurumi bono no nyukuru nyomba obwo ndaganie tusaranse na experts tukwane buya turigererio obokurumyo bakaitua impura ya tutwere tuna bakenya ekiagara P4 mbu arengo ntwe myaka yitu tu arenge ka tora bake ntoro jibo kurumi buno boro igiakane okabira yani yobo gesaku kino mo ikoyo chikura mbwate chinyinge nchero kyango njibono tutige ebintu ebyo twese n'abakenya buna abaisiraeli barenga abaisiraeli tumaite nyumba cyabo na itutoba oyo no mo Kenya oyo toko chora no mo Kenya nto basa konyora nga etokubeko bukabira nga umuntu okoiba ogojigo kunote nga aya abantu baitu ngasa kuyitu ngoitukera no yugo na romo kora okay igo egento nango kwana gerina nga ase ebintu ebibine ninyare kogenda bunge nande inyare koba nkobireta asobwagare abantu to discuss toje studio tukwane tonyora maoni tosuke gochimotu na abakenya tokonye na oriyo gochikoba president. Thank you very much. Yabano mwanchumo ligereria sogosanga twasangire mambia ya bono na bono chisekuna nkego chirege chinsa isano ne mochia bono mubasuna wikira buno twikira omwario asogosanga gwaito no muchaka no mochaka na ngakiene na inento nyora libaga elitwendera ukwanira ayanda manga yatusa kwanira seriale arolera twari kubeka oboro soboke ngakiene na ntoko nyora libaga ntwendera ukwanira ayande amanga ndera kubati mirubire ndi atigira asumo basobono tumirane chinsa 10 amajia asenchira yobwenge Eliane Ishmael Mogera mugane twari usanganere no mweshimiwa Haron Oenga kura sensemu ya bunge ya Kajiado North. Eye Nensoko TV. Oboro